Nous avons oublié que nous sommes nés avec l'amour comme sensation de nous-mêmes. Cet oubli est douloureux. Il se rappelle parfois à nous sous la forme d'une nostalgie inexplicable ou de la souffrance, de nous sentir coupés de l'essentiel. Pour tenter de rattacher ce sentiment à quelque chose d'identifiable, nous l'associons souvent à nos bien-aimés disparus, au bon vieux temps, à l'amour perdu ou qui nous fait défaut. Autant de tentatives maladroites pour donner un sens à notre douleur et à l'inexplicable sensation d'avoir perdu quelque chose de vital. En réalité, nous nous languissons de notre vraie nature, de l'amour et de l'innocence qui étaient nôtres avant que l'ignorance de nos parents, celle de la société, puis la nôtre, nous happe vers des réalités superflues. Privés de la reconnaissance dont nous avions besoin, et happés par les sollicitations de l'entourage, nous avons rapidement dirigé notre attention vers l'extérieur, substituant la stimulation sensorielle au nectar que nous percevions comme notre propre présence. Peu à peu, nous nous sommes coulés dans un moule familial, social, culturel et religieux, oubliant notre réalité fondamentale et créant un personnage auquel nous nous sommes attachés et identifiés, comme s'il était nous-mêmes. Mais la douleur de cet oubli et de cette séparation n'est pas la seule cause de notre malheur et de notre incapacité à trouver notre plénitude. Il en est une autre, tout aussi importante, qui a contribué à nous couper presque totalement de l'être vibrant de vie et d'amour que nous n'avons jamais cessé d'être. Dès notre plus tendre enfance, et même avant, en tant que fœtus, nous avons été pénétrés et contaminés par les malheurs de notre mère, puis plus tard par ceux de notre père, de nos proches, de nos amis et de nos enseignants, et enfin par ceux que nous avons accumulés au fil des expériences douloureuses qui ont ponctué notre vie. Toutes les souffrances que nous n'avons pas pu reconnaître, accepter et assumer n'ont pas simplement disparu avec le temps. Elles se sont progressivement rassemblées en une masse compacte, vivante et intelligente qui vit et fermente en nous à notre insu. Cet agglomérat douloureux, que nous appellerons ici la masse émotionnelle, est constitué de toutes les peines et de toutes les frustrations accumulées en nous depuis la naissance. C'est une entité redoutable dont l'influence et la portée nous échappent car elle est en grande partie logée dans notre subconscient. Tel un volcan, la masse émotionnelle vomit de temps à autre des émotions, affecte notre vie intérieure, crée la confusion, assombrit notre humeur et nous accable du poids de son malheur. Bien que psychiques, les sentiments ou émotions qui émanent d'elle sont néanmoins très réels. Nous pouvons les ressentir lorsque, par exemple, une boule de peine ou de colère nous envahit et remonte dans notre gorge, cherchant à s'exprimer, déformant les traits de notre visage. Possédés par l'émotion, nous sommes parfois conduits à dire et à faire des choses que nous regrettons ensuite, comme si une entité hors de tout contrôle s'était emparée de nous. L'expression « je ne sais pas ce qui m'a pris » reflète bien ce mécanisme. Une fois qu'elle s'est exprimée et a reçu l'attention, l'énergie dont elle avait besoin, l'émotion se retire à nouveau dans le grand réservoir de la masse émotionnelle. Pour un temps seulement. Car à la prochaine sollicitation, elle jaillira une nouvelle fois dans toute son intensité et toute sa virulence, provoquant parfois des dégâts considérables dans nos relations et notre vie amoureuse. Ce que nous percevons de la masse émotionnelle n'est toutefois que la partie émergée de l'iceberg. L'essentiel reste caché dans l'obscurité du subconscient, reclus dans les replis de notre psyché. Si nous nous sentons bien en ce moment, ce n'est que temporaire. Il suffit qu'une parole, un événement ou un geste ramène à la surface ce passé douloureux pour que l'émotion nous envahisse à nouveau, gâche notre plaisir d'être, crée un problème et nous prive de l'accès à l'amour et à la simplicité de l'être.
Les parts d'ombres enfouies en nous, ignorées, oubliées et dénigrées, œuvrent en silence et nous affectent en provoquant des douleurs physiques, des dysfonctionnements et des maladies. Elles nous perturbent également psychiquement, à travers des dépressions, des angoisses, des chutes de morale et des déséquilibres souvent sans rapport avec les circonstances de notre vie. Mais plus grave encore, ces engorgements énergétiques nous privent de notre épanouissement et nous séparent de la vie et de l'amour que nous sommes. Nos émotions sont l'expression des blessures profondes qui demeurent dans notre subconscient. Elles sont ces peines et ces frustrations que nous n'avons pas pu ou su accepter, ces petites filles, ces petits garçons qui pleurent en nous et nous tyrannisent, attendant d'être reconnus et accueillis. Si nous nous sommes attachés à nos émotions, c'est parce que la stimulation qu'elles procurent s'est progressivement substituée à la joie de connaître l'amour comme sensation de nous-mêmes. Cette dépendance est lourde de conséquences, car en étant sous l'emprise de nos émotions, nous entretenons sans nous en rendre compte un corps de douleur qui nous sépare de notre vraie nature. Heureux un jour, malheureux le lendemain, les émotions nous manipulent constamment, dans une alternance de plaisir et d'inconfort, de haut et de bas. Elles font de nous des petits tourbillons assez douloureux et agités, passant d'un désir à un autre, d'une occupation à une autre, puisant dans ces oscillations le sentiment d'être en vie. Elles influencent notre perception et nos choix, affectent notre humeur et notre organisme, engendrent des conflits et nous laissent peu de répit pour apprécier l'être libre de problèmes et de complications que nous sommes réellement. L'émotion a une durée de vie limitée, car elle ne possède pas l'énergie suffisante pour se transformer en un état stable et permanent. Réclamant sans cesse de l'excitation, sous une forme ou sous une autre, elle souffre de ne pas obtenir les stimulations sensorielles dont elle se nourrit. Un manque qui la ramène inévitablement à l'ennui, au vide et à la solitude qu'elle abhorre. Selon notre éducation, notre culture et nos conditionnements, notre relation aux émotions varie. Pour beaucoup, aller dans le sens des émotions revient à rechercher l'adrénaline qui crée l'illusion de la vraie vie. Un substitut turbulent et nocif au plaisir d'être, une façon d'éviter de faire face à ses peines. Certains s'accrochent à la souffrance par peur de rester sans poids, se complaisent dans leurs émotions et s'attachent à les exprimer comme si elles étaient le sel de leur vie. D'autres, au contraire, les répriment, emmaillotés dans une camisole de peurs et de principes, s'enorgueillissant du contrôle qu'ils exercent sur eux-mêmes et sur ces démons imprévisibles et intempestifs. Quelles que soient les stratégies employées, elles conduisent à des excès et à davantage de souffrance. Elles font payer un lourd tribut à notre santé, à notre équilibre, à notre entourage, et nous détournent du véritable travail à entreprendre pour réduire et dissoudre la masse émotionnelle. Contrairement à une idée largement répandue, l'amour, la joie, le contentement, la sérénité et l'innocence ne sont pas des émotions, mais des qualités ou émanations de notre vraie nature. Si nous ne les percevons que de façon fragmentée et fugitive, c'est parce que la masse émotionnelle se dresse comme un rempart presque infranchissable entre elles et nous. Nos émotions donnent à notre vie un semblant d'intensité et de profondeur, mais elles créent en fait un écran de fumée devant nos peines et notre douleur. Nous les considérons comme une partie essentielle de notre humanité, mais sans nous en rendre compte, nous ne faisons qu'enjoliver des souffrances que nous ne pouvons ni accepter ni justifier. Dans l'ignorance qui prévaut actuellement, l'art, les médias, la publicité, la politique et l'industrie du divertissement tablent constamment sur leur capacité à susciter l'émotion afin de nous rallier à leur cause, de nous inciter à consommer davantage ou de nous convaincre d'adopter leur point de vue. Coupés de notre vraie nature, nous vivons une vie de substitution, gouvernée par les peines accumulées et leurs antidotes émotionnels.
Nous allons jusqu'à faire une distinction entre les émotions positives et négatives en recherchant et en encourageant les premières tout en condamnant les secondes, sans nous apercevoir qu'en nourrissant les émotions dites positives, telles que l'excitation, le plaisir de vaincre un adversaire ou d'être les meilleurs, nous alimentons du même coup les émotions négatives. Cette confusion renforce la masse émotionnelle, qui n'a cure de cette différence, du moment qu'elle obtient l'énergie dont elle se nourrit pour subsister. La dépendance à l'excitation et aux stimulations sensorielles nous met sous le joug d'une entité insidieuse. Aussi intenses soient-elles, nos émotions nous enferment dans leur mouvement de yo-yo incessant, jusqu'à ce que, lassés de souffrir inutilement, nous nous en détachions pour ne vouloir que cette unique vérité que nous sentons battre en nous. L'accumulation de nos peines fait aujourd'hui partie de notre intimité et de notre histoire, nous faisant oublier qu'un jour nous sommes nés avec l'amour comme sensation de nous-mêmes.